«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Служба. Хеҙмәт. Обязательная служба. Мотлаҡ хеҙмәт. Обязательная служба. Мотлаҡ хеҙмәт. Активисты из Уфы провели одиночные пикеты против обязательной службы в армии. Өфөләге әүҙемдәр армияла мотлаҡ хеҙмәт итеүгә ҡаршы яңғыҙҙар пикет ойошторҙо. Активисты из Уфы провели одиночные пикеты против обязательной службы в армии. Өфөләге әүҙемдәр армияла мотлаҡ хеҙмәт итеүгә ҡаршы яңғыҙҙар пикет ойошторҙо. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».